Gat ɛmɔ biɛ wä jɛ. Ba raar ti mɛ kɔ jiɔ yɛn diaal wä gat stage ɛ cop thi̱n cɛ bɛy lɔ̱ŋ. A kua̱ lar yɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö jɛn la wi̱i̱ yɛn i̱ ciaŋ kä social media ɣöö mi ŋäc yɛn mi näk yɛ dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. A jɛ la yɛn ɣän ɛn tämɛ la ta̱a̱ dam dam kɛ ɣöö la ba raar kɛ ɣöö mi tɛk kɛ ram mi ci luäk ciɛ thiec bä bɛ ciöt kä yɛ. Kɛ ɣöö yɛn la yɛn a lar ɣöö mi cia mi näk yɛ cia ŋäc kä ben derɛ lat. Kä thuɔɔk puc lät yɛn ɛ. Lakin community mɛ bä gat mɛ bɛ raar thi̱n. Wec gua̱a̱r cä mi ciek kɛ mɛ cä kɔn lat la mistake ɛ dan ɛ cä kɔn lat kɛ nhökdä kɛ community dä. Ca bi lat without your permission yɛn ɛ ti kɔn ɛ cal kɛ bul. Bä i̱ jiök gat ɛmɛ a gatdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thok duël buli. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Bul Col Gɛ̈ɛ̈ kuɛ respond. Nɛy ti kɔn la muk thuli kɛ gaat buli kuɛ respond. Canɛ tekɛ riɛk kä dhɔr mi cɔal kɛ Libya. Gat ɛmɔ buɔ̱t kɛ buɔ̱t ti bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Gat ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ kä ca cia kä ŋa̱t ɛ kä ca bar ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Libyan mɛ wä kään te dee Libyan. Ja tek kɛ kɛ tek mi bɛy bɛy. Mi li̱wä kɛ buɔth rɛy duëël ɛnan tɛɛ thi̱n. Ɛ rɛn duëël ɛnan tɛɛ thi̱n tuɔ̱kɛ jɛ raar thi̱n kɛ buɔ̱t kɛ kɛɛl kɛ ɣöö jɛn tɛɛ rɛy duëël. Tɛɛ rɛy duëël gua̱ndɛ. Kɛ nɛy tëë kɔn tɛɛ bar kɛ jɛ ti lan ji̱ wee in jiääŋ bar kɛ naath ɛ kɛn. Ŋot ɛ bä la ɣöö jɛn bä go̱r kɛ rɛn. Ɛn buɔ̱ɔ̱tkɛ ca kɛ lak kɛ ɣöö jɛn thilɛ yio̱w ti kämɛ däktöör. Ca wä luɔc raar rɛy duël wal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi luɔc kɛ jɛ raar kɛ tëët nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë bɛ raar kɛ kɛ. Rɛy duël wal ɛ bɛ raar thi̱n bä tëë kɛ bil mi go̱r kɛ jɛ thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wee wä li̱w run ɛ gat ɛmɛ cäŋ ɛ bi ciɛn. Yɛn community nuɔ̱ɔ̱ri ci gat ɛmɛ cäŋ ɛ bi ciɛn. Kɛ ci report cɛ nööŋä ca nööŋ yɛ yɛn nɛy ti kɔn cia gat ɛmɛ cia dak thim del thim del lat gɔlɔ lat dee ɣöö bä ben bä bi lööŋ bä yɛ bä jiök ɣöö tëëkɛ mi a tuɔɔknä. An ca lat ni kä diaal kä thil ram mi kuŋ inbox. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ community tin te Bul tekɛ thi̱n. A lär ma wek kä mani dapä diaal tin kɔn tekɛ community Bul ɛ mani kua̱r tin kɔn tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Canada. Nɛy tin diaal ŋa̱c yɛ tha̱a̱ŋ nambari kun. Please. Cä yɛ bi yɔt kä. Bia jek kä page dan ɛmɛ. Ɛ ɣöö ɣän kuɛ ŋäc inbox bä yɛ kam detail gat ɛnɛ mɛ ciɛ mi ciɛ jɛn wiaa kä page dɛ. Page ɛ dan nɛ cia kɔn nɛn tin kɛ kɔn diaal canɛ jɛ nɛn mɛ dan kä media ca cia. A cia kä media ni wä jɛn te kɔn kɛ gat dan mɛ ca bar kä Libya mi tekɛ buɔ̱ɔ̱t. And then cu report ben kä ŋa immediately cua ŋa jiök wä biɛ lueŋ wä gat ɛmɔ ci riɛmdɛ cɛ dak go̱o̱rɛ riɛm. Kä thilɛ wä gua̱a̱m jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ cua jɛ bä lat. Ɛn tämɛ thilɛ jɔw mi bi kä gat ŋotdɛ kɛ mi cu jɛ. La ruacɛ kɛ jɛ gua̱n dan a tëë thi̱n. But gua̱n tëë thi̱n yɛn ciɛ maari diaal ŋa̱cɛ jɛ canɛ ŋɔ̱a̱ tëëkɛ ti ŋuan ni canɛ la̱t kä kän kɔ gua̱n ni kiɛn. Lakin ram ɛmɛ a ram mi bia lät kä la wä bia bikɛ pɛn kä jɛ. Luaŋ a yic gat ɛn ɛmɛ mi nhɔk yɛn a jɛ wä mi tëëkɛ kuɛ kɛl mi riaw kä yɛ yɛn ɛ ti naath dee yɛn lo̱ŋ kɛ lät kä ce̱tkɛ mi lät yɛn ɛ. Luaŋ a yic gat ɛn ɛmɛ duel wan nan tëë thi̱n. So jɛn an go̱o̱rä bä lar yɛn ɛmɔ ɛ riet kɛl kä ti diaal kɔn nöŋ raar kɛn kɛ pek rɔn waŋ ɛmɛ min dɔŋdiɛn. Tëëkɛ riet mi go̱o̱rä bä respond kä dämaar ni Bol Brown. Kä wee nan bä Bol Brown ba respond kä jɛ. Ba respond kɛ jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ mi go̱o̱r wee jɛn ba luɔc jɛ. Ŋäc yɛn a gɔaa ɣöö tin diaal kɔn la lat kɛn nɛy ti kɔn ruac kä media. Tëëkɛ ti ŋuan ti cä la ruac a thi̱n. Par reason. A ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ dääk kɛ nɛy tin kɔn ti lat kɛ ni community dan kä kɛ ciaŋ tɛth kä lɔaac kɛ ɣöö community cɛ rɔɔdɛ da̱a̱n tämɛ. Tëë tuŋ mi ci kac raar mi jak lɔc nak kɛ tɛth. Lat kɛ nyin ca̱a̱m ni kɛn kä lat kɛ nyin kiɛn kɔn ba dɔl. Ŋän ta̱a̱ kä media kɛ lat mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ lat ciɛ lat mi dɔ̱ŋ mi bi pee in gua̱a̱th ɛmɔ ɛ lat mi wëë kɛ wä nhiam kä ŋä. Wulun wä ŋän ta̱a̱ kɛ dääk kɛ naath rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn nɛy ti kɔn la bäk raar. Ba naath ba kɛ jɔl kä kɛn kɛ ciaŋ kueeth ciɛ kɛ ciaŋ ruac mi jiääk. Ca lar since day one ɛ ba kä media ni ɣöö cä kɛ bi respond. Kuɔmä wä lon ɛ puɔ̱nydɛ la ŋän ŋän nyandɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ bi wuth. Lakin tëëkɛ riet ti ci raan kɛ lat ŋän ba raar kɛ ɣöö ŋän göörä jɛ bä cuɔ̱ŋ lath guäthdɛ. Kɛ ɣöö kɔn diaal ma te kɔn ɛ community dan ɛ community dan ci kɔn däŋ ni jɛ. Community dan wiee kɔn rɛydɛ kɛ ɣöö kɔn na̱k kɛ kɔn. Kä jäl kɔn kɛɛl la cieŋ ciɛ kɛ ɣöö ŋän nyandɛ ɣɔɔ ŋän luaak mi ca ŋä jiɛ ja̱ŋ ca ŋä dee päl. Ɛ jɛn ɛ kualɛ joc ni ŋä mëëdan kɛ ɣöö cä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱r nan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Amäni mi ce̱tkɛ kɛn täämɛ cäŋ cä wä kä Jubɛ nɔmɔ dee rat dee diɛn wä kä Jubɛ mia̱k kä yɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn ti la nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋän cä dee wä kä Jubɛ. Because cä riɛk nuɔ̱ɔ̱ri ca kap kɛ wi̱cdä. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ ram mi lat ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rɛy community kädan ɛ cäŋ ɛ ram mi ci ti jiec cikɛ lät kä kɔn ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ba raar kɛ ɣöö bä wur mi cɔal kɛ Bol Brown ba respond kɛ message dɛ mi nan ɛ cɛ lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl rɛy rieen ni kɛ ti kɔn ɛ cɛ lat kä bä duer ba bɛ lath guäthdɛ. Ruac nɛn ba wä thi̱n kä yɛn ciɛ maari diaal. Ciɛ bɛ wä kä ji̱ ji̱n, Mister Bol Brown, ciɛ Both Bol Guandɔŋ. Thank you so much for the first time kä ŋäŋä Nyandɔw Pal ɣöö bä riet mi bi lɔcdä tac kä ji̱ ba jɛ. Since day one ɛ kua video ni kutoka ma kua kɛ guiy. Ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ti wi̱i̱ media thi̱n. Thilɛ kɛl mi cä ku mɛy nhɔk la ɣöö jɛ ni dee luɔc ji̱ kä tin diaal kɔn la latdi la jiöni mi dee dɔl. But ruac ɛ dan ɛ ci lat tëëkɛ mi la cuɔ̱ŋ rɛydɛ mi göörä ba lat thi̱n. Kɛ kui̱da kɔn ni tin diaal kɔn ruac kä media bä ku ruac ɛ la ŋän. Ŋän Nyandɔw ŋän journalist. Ram mi journalist. Cɛ la ruacɛ kɛ thuk duël kɛɛl tin diaal kɔn la latdä cikɛ nyin South Sudan kärɔ̱. Latdä kɛ mäni nyin ɛn kɔ̱kiɛn. Ɛn gua̱a̱m mi te Jinubin tekɛ thi̱n. A cäŋ a wec nɛn kɔ̱kiɛn ciek ɛmɛ ta̱a̱ kä Kenya. La ba raar kɛ nyin Kenya kɛ ti ku concern kɛ refugees. Mi bi ŋa̱c yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ ɛ mi bi community bi ɛ jak kɛ ɣöö jɛn bɛ cäŋ a gɔaa la ba raar kɛ jɛ. Cäŋ a mi ca la ni jɛ kɛ Kenya ni kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn tëëkɛ mi wä jiäk kɛ kui̱ security rɛy wecdiɛn la ba raar bä nɛ kɔn bä kɛ update bä kɛ jiö tɛm mi tuɔɔr rɛy wec kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th mi te nɛ kɔn tekɛ thi̱n gua̱a̱th ɣöö bi na ruac kɛ nyin kɛ ti kɔn lat kɛ ji̱ wec. Ɛ ɣöö di ɣöö ŋära mi journalist cä cäät kɛ nɛy ti kɔn kua entertain ni na kä community dan ciɛ lat kɛ ti kua content ni kua create kɛn. Bulu ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ ŋäram kɛl mi dee raan ɛ kum ciɛ dee ŋä jiök ɣöö nɛnɛ tɛ gua̱a̱m ci mi ruac kɛ jiök ko̱ ti latdä cikɛ nyin dhɔran kärɔ̱. Mäni ni rɛ ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱ ta̱a̱ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn mi tɛɛkɛ ram mi la̱t kɛ jiäk. La ba raar kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä nɛy tin kɔn tin ti la̱t kɛ jɛ jiäk bä kɛ jiök mi lät yɛn ɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä yɛ jiö yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti ruac kä community lat Jɔr State ti ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Tin ca naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn cä yɛ bi mɛ respond ɛ cäŋ but yɛn kɛ kui̱ kä ci ɣöö cä nyin kuän cä kɛ liŋ. Kä rieth ɣän cä yɛ bi respond kɛ jɛ ɣöö yɛn ti lat yɛn kɛ liŋ kɛ yɛn kärɔ̱. Ŋän thilɛ mɛ liɛŋä thi̱n. Because thilɛ mɛ la duer mɛ ŋa̱c yɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ kään cä ruac kɛ mi lat kɛ kä lat Jɔr State. Kä kɛn do̱r in kualɛ nä in kualɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kä kɛn nɛy ti na̱k kɛ ti kun nɛy cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn la tɛɛr kɔn nɛy tin diaal kɔn ruac kä media. So ŋän mi wä yɛn message nɛmɛ wä liŋ ŋa̱c jɛ gɔaa wä bia wä loc ruac thi̱n, lakin cäŋ bia loc ruac bä cä yɛ bi loc. Bä Bol Brown ba loc kɛ ɣöö tɛɛkɛ cuɔ̱ŋ mi göörä ba ka̱m Bol Brown kä tɛɛkɛ duer mi göörä ba ka̱m jɛ ba laar. Min kua Bol Brown kua yɛ respond kɛ jɛ ji̱n Bol Brown kɛ riet da̱ŋ rɛw. Riet kɛl ɛ duer, riet kɛl ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Riet kɛl ɛ nhiam ɛn la cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ ɛ kui̱ kueethä kɛ ɣöö jɛn kɔn gaat diaal kɔn ruac kä community ni kɔn diaal. Ɛn raan ti duëël yɛn tɛɛkɛ raan. Ɛn thuk duëël kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer community ciɛ kä society dan kɛɛliw. Ɛn raan tɛɛkɛ raan. Mi ruac kɔn kɛ nɛy ti kɔn i̱ te gua̱a̱th ɛmɔ. Tin cɔal kɛ kua̱r kɔn ciɛ siasiyin kɔn i̱ te kä Jubɛ, South Sudan ti na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Mi ruac na kɛ bɛl kɔn kɛ kɛ kɛn ɛ na̱k kɛ naath. Tɛɛkɛ gua̱a̱th mi ci gat dhɔaadädiɛn cɛ dee cop thi̱n. Ciɛ jɛ mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ min go̱o̱rä ba ka̱m ji̱ la cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Tɛɛkɛ riet ti ci gat dhɔaadädiɛn cɛ dee cop thi̱n. Ciɛ kɛ mi tɛɛkɛ mi ca lat dee raan ci raan raan dee kuɛth. Kä gat dhɔaadädiɛn but dee gat dhɔaadä nan a dap jɛ dee rɛ ba raan dee rɛ kuɛth. Derɛ wiee kɛ kui̱dɛ kɛ kɔn par kɔn ɣöö ŋumɛ näk kɛ kɔn kä nɛy tin kɔn kulɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kä nɛy ti kɔn kua community dan kua ilɛ kukɛ lɛ wä wi̱ni mi kɛ kui̱dan kɛ ciötdan. Wa represent ni kɔn kä South Sudan. Mi cɛ tuɔɔn ɣöö kɛ lät kä kɛɛl kɛ kuäär nan lät kä kɛɛl. Kä lät kɛ kɔn ɛ jiäk kä tekɛ thi̱n dee kɔn bɛ raar kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ gaatkiɛn den ɛ wiee kä den ɛ kɛ la̱t la̱t ti jiäk. But dee ram ɔ kuäärɛ ciɛ ran dhɔaariɛn derɛ la riɛn mi jiääcɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn bä kä kɔn i̱ diaal kɔn ruac. Mi cɔal kɛ i̱ luth ciɛ cɔal kɛ riet kɔn i̱ ca lat ana kän kä woc. Cäŋ lat kɛ kɔn ti jiäk kä nak kɛ kɔn ɛ kɛn. Thil mi canɛ kɛ bä moc puɔ̱i rɛy puɔ̱nydan a banɛ kɛ jakä bikɛ la ja̱a̱ŋ cakɛ dee mɛ cɔl ma lual ŋu ma ŋu ma ŋɔ̱ɔ̱r ma ŋu ma daw. No, cɛ bi moc tuɔɔk. Ba raan cɔl ni kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rdɛ kä riɛmdɛ ŋotdɛ nuɔ̱ɔ̱r kä puɔ̱nydɛ, panɔmdiɛn ni nuɔ̱ɔ̱r. Mɛ luni ɣöö jɛn bä te luth tëë thi̱n bä kɛ ciaaŋ kɛ kui̱ tëëkɛ kä ɣöö jɛn ci ram mi di̱i̱t ciɛ dee kuɛ biɛ naŋ too personal. Ɛ bi ɣöö la ɣöö bi ɣöö in detail. Bi min cɔal kɛ i̱ ruac in deri pek thi̱n biɛ bäl. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ puc ɛ ɣöö community ga jiö ciɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ la Jɔr State kɛɛliw. Mi tëëkɛ siasin kiɛn ti nakä naath ɛ kɛn kɔn gaat dho̱r kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ti ca dap thun ɛ dho̱r kɔ̱kiɛn ci nɛy bi bɛ raar bi nɛy raan naŋ bi nɛy raan kueth ciɛ bi nɛy duɔ̱ɔ̱r naŋ. Personal ala ɣöö bɛ pek kam dɔk yɛn raan ɛ ɣöö biɛ naŋ too personal ala ɣöö wi̱i̱ jɛ ɛ nyir kä yɛ. Bi yi̱ŋ bɛ lɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ mi jiääk cɛ la̱t. Mi kua̱ ben kärɔɔdä ŋän puɔ̱nydä ŋän Mary Nyandɔw. Ta̱a̱ nan a tekɛ ŋä community dan mi cä wee ba raar kɛ duɔ̱ɔ̱r la ba raar kɛ mi la thuɔ̱k Bol Brown. La ba raar kɛ mi la thuɔ̱k Mi ŋa̱c yɛ jɛ gɔaa wä mɛ wa ruac thi̱n ta̱a̱ kɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän gat mi ca dap. Kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ti kɔn ɛ na̱kɛ. Lia̱a̱ nan ci rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kä Nathir thil ram mi tɛth lɔcdɛ. Kä thil ram mi dee mec bä raar ɛ bɛ celebrate i̱ min cä ku te thi̱n bä kua famous kɛ jɛ. Nɛy diaal kɔn la ruac kä media cieŋ ŋän nyan ram mi la ba raar la wi̱i̱n ŋän. Mi tɛɛkä mi latdä la jiɛn ni lɔcdä kɛ näk na nak kɛ ji̱ Nathir kɛ ji̱ Nathir kɛ part kä South Sudan. Ji̱ Nathir thil duer mi ca latdä kɛn. Duŋ mi ɣɛ kumɛ mi luɔ̱n jɛ ɣöö jɛ ni puɔ̱nydɛ i̱ ni diaal kɛ nɛɛkɛ. Mëë tuɔɔk kä Nathir ca ji̱ Nathir ca dee na, ca kɛ dee na. Kɛ ɣöö lar kɛn i̱ ɣöö kɔn nɛy ti̱ti̱ ca nɛy cɛŋ kɛn kɛ run an wäl diɔ̱k. Ti thilɛ ciek mi wëë yiëër la wa män ba kä wä naŋ ɛ kɛn by force wa kɛ naŋ kä barakdiɛn. Kumɛ mi dhɔm nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat ti tiɛn i̱ kuek rep. Kumɛ mi näk gat mi ŋuɛ̈t mi wëë thok yiëër mi wä buɔydɛ gui̱l. Kumɛ mi näk ram mi wä puur rɛy kakädɛ li̱w na kɛ buɔth ci na rɔ lät kä community kä wa wɛk kɛ wɛk gam ni na. Ci nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Nuer community kä dhɔr mi cal kɛ Nathir ci kɛ report kam kumɛ Jinub Sudan. Ci kɛn kɛ jiök ɣöö nɛy ti̱ti̱ ba kä gɛr mëë nan lat kɛn ɣöö naath gɛr kɛ. Kɛ ɣöö ɣɛ kumɛ mi go̱o̱r ɣöö tɛkɛ do̱o̱p mi lätdɛ ni jɛ kä tɛkɛ thuk duëël mi thɛy raar. Cuɛ thuk duëël nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ käny cɛ kɛ wä thɛy raar cɛ kɛ nä. Kɔn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë bä raar ni mëë la̱tdä kä ɛn puɔɔr la wi̱i̱ni nɛy kɛ community kɛ jɛ na̱k kɛ community dä ji̱ raar. Ɛ Nuäär. Mi thilɛ ram mi dee mi jiök ba thok duɔ̱k gäär adädiɛn ɛ ba i̱ jiök wä ci bi ruac thi̱n. Ci dee kään ci raan cɛ ruac thi̱n. Yɛn nhɔk ruac diaal kɔn la nhɔk yɛ ruac ŋa̱c jɛ te wä yɛn a jiɛn video nɛ bia käny raar a dam bia rɔ nyɔk kɛ ben thi̱n bia rɔ nyɔk kɛ kuëth. Cieŋ bia bɛ raar a bia kuëth cä yɛ bi luɔc luɔc ni Bol Brown. Kä Bol Brown mi luɔc ji̱ kɛ jɛ a cuɔ̱ɔ̱ŋ a riet ɛnan a ci la. Ŋän nyandɔ pal thilɛ ruac mi dee kuëth ni wur mi di̱i̱t mi ci naan näk kä ji̱ käny. But bi wi̱i̱ ɛn ŋän bä duer la̱r. Ba lar i̱ wee mi cɛ lat mi jiɛɛn. But ji̱n Bol Brown ti kɛ cuɔ̱ŋ ni ba lat i̱ ran kuëë ko̱m guic i̱ wä kuëë biɛ kuëë kɛ mi ŋäci. Kä jɛn kua̱ la ga̱a̱c kɛ jɛ la ŋän. Ŋän mi ci ran i̱ kuëë ɛn tämɛ kä nɛy ti diaal kɔn la ciek kɛ community la jɔr nɛy ti la jɛɛr thi̱n ba ŋä kuëë kɛn. Since day one ɛ lat ɛ kɛn puɔɔr. Nyɛr ji̱ käny ti la jɛɛr ba ŋä kuëë kɛn. Amäni wunikiɛn ti la jɛɛr ba ŋä kuëë kɛn la ga̱a̱c. Ko raan gɔaa ni ɣöö kuɛth jɛ kä ŋäci background dɛ. Bi cu kuɛth kɛ mi la thum bɛ bɛy dɛ bɛ jɛ. Ci ram mi kuec yɛ luɔtdɛ ca dee kuɛth. Ɛ? Ram mi kuec yɛ luɔtdɛ kä kuec yɛ mi lätdɛ mi jiäŋ bä kuɛth ni jɛ ko raan gɔaa ni ɣöö bi yɛ kuɛth kɛ gɔl gua̱n. Ciɛ kɛn gaat diaal kɔn tin tekä politic kä dhɔr mi cal kɛ Lat Jɔr State. Ti nak kɛ gaat Lat Jɔr kɛn. Ŋa̱ckɛ kɛ män kar gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ yɛn gaat kɔn ca dap. Mi tëëkɛ mi jiee ɔ puc biɛ lar yɛn, yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat dhɔaar cuɔ̱ŋä nɔmɔ. Ɛn mi tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ yor, mi ci ram mi di̱i̱t ci ɛ kuɛth, ɛ cɛ naŋ too personal, ɛ duer kä jɛ. Amäni ŋäc nyandɛ pal ba apologize kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lat Jɔr community mi cia liɛŋ thok dee riet ɛmɔ. Dee bɛ raar ko dee jɛ lar ɛ puc ɛ ɣöö riet ɛmɔ duer. Ɛ? Ti ci riet mi gɔaa ciɛ lar. Ɛ jɛn kua̱ jɛ respond kɛ jɛ. Min kua̱ jɛ respond kɛ jɛ ɣöö ciɛ lar ɛ gɔaa ɣöö cɛ jiöt ɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media ciɛ dee bɛ raar ɛ bia ruac kɛ kui̱ Lat Jɔr. Mi luni ɣöö ti kɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ ciaŋ tilä. Ci tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ ciaŋ tilä ni cuɔ̱ɔ̱k ni yɛ thi̱n yɛn nɛy ti ruac tekɛ kui̱ dhɔaar a wɛy rɔ̱dun. Bä kɛ wi̱ni kɛ nɛy ti kɔn. Mäni ŋän ɛ Lat Jɔr nan ɛ dhɔra. Mëë ca kä nään na ŋän nyandɔ mɛ ta̱a̱ kɛ nɛy ti ci li̱w dhɔra. Ko̱r burɛ biey yɛ dan ɛ tekɛ nɛy ti wä bä raar tɛ lar kɛ jɛ ci nyandɔ pal nan na. Cɛ dhɔra cɛ näk ni wut mi bum mi ca mi ci lia̱a̱dɛ manɛ mi cɛ rɛ kɛ tämɛ jɛn puɔ̱nɛ. Ŋot ɛ kɛ mi bɛcɛ kä kɔ. Gat näärä pa̱ny mi ci ma ɣöö ram mi dɔ̱diɛn gat näärä mi baŋ nɛy raar lap kɛɛl. Okay. Gat näärä ni Dɛn Luaal ca näk kä burɛ biey. A gat näärä. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi li̱w nɛ kuthin ji̱ raan. Dit in nhɔn ɣöö in na li̱w thi̱n kä te nɛ ku rɛydɛ. A ɣöö na tɔ kɛɛl. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ ram mi a ruac nä ji̱ ram mi la ruac jɔk kɛ kui̱ ti̱i̱l la kɛ ɣöö jiöök nɛy ti kɔn ruac. Thun duël kɔ̱kiɛn i̱ cɔl ruac kɛ dhɔra. Ciɛ dhɔru kärɔa ba i̱ jiö ciɛ dhɔru kärɔa. Mi ɣöö kän ciɛ manɛ nɛn ti kɔn ruac ka̱n rɔ mat ko̱r kä Lat Jɔr ɛ mi ci jiɛn kɔn kɔn diaal. Dhɔr mi cal kɛ Pangak tämɛ ji̱ kɛ ka na̱k kɛnä. A rɛy lɔɔk kä nɔmɔ mëë jiɔn a cäŋ a cä bi ruac kɛ kui̱dɛ ɛ ɣöö cä lɔcdä kuɔn kä lɔw. Ŋa̱c jɛ bɛ wä mi wä duundiɛn wä ben bä ja̱a̱n ni thi̱n ɛ duundiɛn tëëkɛ riet mɛ cä la̱r yɛ cäŋ i̱. Cä i̱ jiök mi ci jiök Lat Jɔr cɛ lo̱c cɛ do̱th kä ŋot jiök lɔɔk kä ŋot ɛ nyuurɛ. Pal la jɛ a gaat duany ɛ kä rier kɛ duundiɛn kɛ ŋa̱c jɛ cɛ duany cɛ bi nyan. Kä thok piny nya diet yet cɛ kuäär kɛ jɛ kɛ mac kɛɛliw mani tɔt mɛ tɔt thi̱n. Mun ni ɣöö mi tɛɛkɛ gua̱n ti lä ciek mi lɔc tiɛɛl. Rɛy mään diaal kɔn ruac tin kueth kɛ naath ɛ kɛn. Cä bi wä kɛ jɔwdiɛn lat kɛ kɛn. Kä cä nyin kɛn mɛ loc ɛmɛn lia̱a̱dä. Cä nyin kun cä kɛ bä mɛ loc ɛmɛn lia̱a̱dä. Ŋa̱c yɛ jɛ la kueth yɛn 24/7 pär yɛn kueth yɛn ŋän ciaŋ. Lakin ŋän luɔrɛ ni jɛn tämɛ ta̱a̱ dɔɔr gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n. Ci te kɛɛl kɛ family dä. Ci te kɛɛl kɛ my family. Just because ca nhɔk ɣöö ŋän bä li̱w kɛɛl kɛ nuääri. Mun ni ɣöö thilɛ ram mi raan mi deŋ jiök ɣöö nyandɛ wä pali i̱ mi lätdi mɔ jɛn ɛ tɛɛk mi ku ben ɛ pen ni ji̱n thi̱n go̱lä mi gɛr ɣöö tɛɛr kɔn ni ko̱r kɛ riɛk mi ci kɔn jiɛ. Lakin ca community ca di̱t kɛ ca bi kueth ni ɣä kiɛn ɛ duer. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun nɔmɔ ji̱n Bol Bärɔn mi bä kam ji̱ ji̱ ŋän nyandɛ wä pal kɛ ŋän la li̱eŋä kɛ ji̱th ram mi ŋäc ŋɔa. Cä la li̱eŋä kɛ ji̱th nɛn ti kɔn rath kɛn duɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ ciaŋ mi jiääk. La nɛy ti kɔn ca rɔ la̱th rɛy ɣɔaa kɛ kɛn da̱k kɛn community kɛn cä te kä kɛɛl kɛ kɛn. Mi dɔ̱ŋdiɛn bä la̱r yɛ gɔaa ɣöö ram mi journalist. Thilɛ ram mi ga̱a̱k thokdɛ ni ɛn kumɛ South Sudan nan mi näk kɛ journalist ni a kui̱ ŋɔaani kä jɛ. Journalist la ruacɛ kɛ mi cɛ nɛn. Mun ni ɣöö tin diaal te kɔn ti lat däŋä nyandɛ wä pal ci ran a dee pär kɛ mi jiök ŋä kɛ tit. Ba ŋä bi jiök raan kɛ ɣöö ka̱n duɔl liŋ mi cɛ nɛn bä bä raar. Kɛl mi bä kam yɛ gɔaa yɛn tin diaal kɔn kueth kä ruac. Tin go̱rkɛ ni followers kä media. Ɛn ɣöö community nan in cɔal kɛ community la jɔ̱ɔ̱r in li̱w. Mi wa̱cɛ wä liŋ a wä tɛkɛ mi näk jɛ bä bä raar. Cä latdä mi latdä ca bi päl kɛ duŋni kɛ ɣöö ciaŋ a pɛy. Thilɛ yio̱w ti kuɛŋ a pɛy kɛ jɛ. But cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ community dä ca jiɛ bä li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Ji̱n Bol Bärɔn ti kɛ cuɔ̱ŋ kɛ riet ɛmɔ. Mi tɛkɛ ram mi kuɛth ram mi di̱i̱t ɛ bɛ kuɛth bɛ naŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r naŋ too personal ɛ duer. Mäni ɛ ŋä nyandɛ wä pal siasin kɔ ti kɔn ti la gaa lɔkä ti kɔn ɛ nakä nɛy ɛ kɛn. Mi tɛkɛ ram mi ci bɛ raar thok diɛn dee bɛ raar dee jiö cia wä kä kath dee diɛn ciɛ jɛn wä kɔn thi̱n. Kä jɛn ɛ ci dee yär bä ji̱n Bol Bärɔn gua̱n ti̱ti̱n. Mëë dan ɛ la ji̱ amɔ yɛ kɛ yio̱w ɛ naath ba ji̱ jiök wä wä kuethni ŋä kä ŋak ɛmɛ. Cɛ cowdu cɛ bɛ low down ɛ gua̱a̱dan cuɛ inɔm piny. Mëë ciɛ bɛ mi̱er ci rɔɔdɛ yuɔth jɔw. Kɛ wä ji̱ ram mi comedy ti diaal kɔn ɛ lat di bä tekɛ kɛ dääk kä ti kɔn ɛ lat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ ma ta̱a̱ kɛ wä ji̱ nyin wä diaal kɔn ɛ lat di pɛn kɛ piny kɛ ti jiɛ. Ciɛ jɛ. Mɛ luni wä kɔn ɛ ji̱ can cäät. Ta̱a̱ kɛ ta̱a̱dä kä jɛn a la yɛn a nɛn bɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan ni kɛn ti la kuay ignore kä community dan ti ci gör bäkɛ respond. Because cä thiee kɛ yɛ. Latdä kɛn lan an latdä lät yɛn a kɛ gööl. At some point tɛkɛ ti gɔw ti lätdi bä kä community dan ti jakä community dan kä jɛn puɔ̱nydɛ bumɛ. Kä nyuth in a ciaŋ cuɔp. Ciɛ jɛn. Lakin ŋän ca ŋä bi jiök ɣöö nɛnɛ i̱ ci bi ruac i̱ tɛk kɛ dhɔr mɛ ci bi ruac i̱ thi̱n kɛ ɣöö ti latdä cikɛ nyin dhuaar mi cɔal ci Nuer community kärɔa. A jɛn a kuŋ la moc kɛ riɛk kɛ ɣöö duŋ mɛ yɛ Nuer community kärɔa dee kul te riɛk i̱di. A jɛn a moc kɛ riɛk. But ca raan bi kuɛth kɛ kueth mi bi naŋ ala wee bi ɛ naŋ ni cäŋ ba raan kuɛth kɛ policy. Mi tɛk kɛ ram mi ci bä raar kä nɛy diaal in kɔn ruac a ca raan a ca kuɛth ca puɔ̱nydɛ ca ci ɛ duer. Ɛn ɛmɔ cuɔ̱ŋ kä ji̱ duer mi dɔ̱diɛn jɛ nɛn. A cuɔ̱ŋ kä ji̱ ruac ɛmɔ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ riet mi cä liŋ mɛn ŋä nyandɛ wä pal ca wä lɔcdä ca nhɔk wä ciɛ la Bol Bärɔn gɔaa. A ram ɔ siasindɛ ciɛ raan dhɔaariɛn a kuɛth a jɛn jɛn bikɛ liɛŋ ɔ. Mi tɛɛn gur nan cɛ rɛ tiɛ ga̱a̱c ko̱ kä Jonglei State ɛ näärä ŋän. Ɛ näärä kä thilɛ mi luɔt nɛy kɛ cian tëë käda a gua̱a̱r my dad. But gua̱a̱th nan cɛ cop thi̱n mi tɛɛkɛ mi a wä lɔ wä nänä. Ba la̱r duerɛ. An mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä jiɛ ji̱n Bol Bärɔn ɛ biɛ kuɛth run biɛ naŋ ala wä biɛ ci ban gaak gaak in thiɛ nɔ. Ciɛ jɛn. Ɛ riet kɛl nɛmɛ rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn. Wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut cɛ respond kɛ kui̱dɛ. Ti diaal tëë kɔn tëë la lat kɛ nɛy diaal kɔn ruac la bumɛ wä bä ruac thi̱n. Ciɛ jɛn mi kua̱c yɛ guic la ɣöö nɔmɔ dhaatu thilɛ mi naŋ a thi̱n. Ciɛ thilɛ mi ku community kucɛ moc kɛ riɛk thi̱n ca ruac a thi̱n Bol Bärɔn. La ruac jɛ kä mi ŋa̱c jɛ ɣöö community dan nɔmɔ mi bɛ community bɛ wädä ciɛ mi. Bɛ community bɛ nɔŋ liɛ la ruac a thi̱n la ba raar. La kɔ respond tawal bä ruac kɛ mi nan cɛ nɛ. Wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut ti respond kɛ duundɛ kä ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyam mi cɔal kɛ Sister J. Mëë cä nya juɔk kɛt jɛ riet tëë kɔn tëë dee la̱t wur mi cɔal kɛ Dɔl a mëë cɛ kɛ la̱t. Cua bɛ respond amäth. An ŋa̱c yɛ riet dee dan ɛ cä la̱r. Mi dɔ̱ŋ mi dee ran ɔ bɛ raar ɛ walɛ bɛ la̱r ɛ ɣöö i̱ siasin kɔ kuethikɛ. An luɔtdɛ ni jɛ. I mean it. Because wur mi cɔal kɛ Dɔl Rut ɛ wur nuäärä mi ca gar mi tekɛ ga̱a̱r. Mi ciek kɛ wur jäŋä min ku dhɔriɛn ku jɛ gaŋ kɛ kumɛ Jinub Sudan. Ɛ gua̱a̱m mi wä kɔn diaal rom ni kɔn thi̱n kɔn Jinubin diaal. Mi ci wä rɛydɛ ci dee wä bä raar kɛ ɣöö ca ji̱ moc kɛ buɔ̱m ɛ gat ciek dɔ̱diɛn. Mi näk ni ciɛ mɔɔri ɛ bi na bɛ la̱r riet dee dan. Riet dee lar kɛ wur mi cɔal kɛ Dɔl Run mi tɛk kɛ ram mi kän jɛ lo̱k. Amäni ni tha̱a̱ŋ Jinubin ti kɔn i̱ cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri ca lo̱k kɛn. Ciɛ riet mi cuɔ̱ŋ ni kɔaŋ cuɔr alɛ yɛ bul naath kɛ mäc kɛɛliw känɛ lar. Aniɛm puɔ̱nydu bɛ ji̱n Bol bɛ rɔɔdan go̱r rɔɔdɛ yio̱w känɛ bä raar thokdu kän yɛn ni lar. La wi̱i̱ kuëëni na gua̱a̱nan go̱r rɔɔdu pan thi̱n ciɛ gua̱a̱n go̱r rɔɔdu yio̱w thi̱n. But känɛ ni cop thi̱n. A biɛ lar rietdan. Ci wut na dee wä jiök ɣöö ŋän puɔ̱nydɛ mi wee wä kään ciaŋ a käm dho̱l mi cɔal kɛ Kaŋ Makanɛ mi la gat gua̱n. Mi wee kään ciaŋ ɛ käm ŋä. Kä yɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ciɛ yɔl mi wee wä nyuur dhɔriɛn wi̱i̱ pan nɔmɔ gua̱n ɛ ca la gua̱n ca yäthin mi wee yɛn wä pan nyuur rɛydɛ. Bä yɛn näk kɛ näk mi män ni ɣɔɔkun bi nɛ yɛn näk. Kɛn a ŋa nak kɛ na tɔ ci kɛn ɛ wur jäŋä. Riet ɛmɔ ciɛ riet mɛ dee raan mi cɔal kɛ raan cɛ, a cäŋɛ ni cɔɔr ciɛ duɔ̱ny ca lo̱n nɛy diaal. Lakin mëë ci nyam mi cɔal kɛ i̱ nyamɛ Sister J. Nya juɔk kɛt mëë cɛ bä raar mëë cɛ respond, cɛ respond cɛ riet kä diaal cɛ kɛ lat la nyɛ Nuäärä mi thuɔ̱ɔ̱mɛ ca dap wi̱i̱. Ciɛ jɛn. Aŋän nyɛ Nuäärä mi ca dap wi̱i̱ Nuääri. Mi luni ɣöö cɔwdä Nuäär kä gaatkɛ Nuääri kä puɔ̱nydä Nuäär Bol Brown. Mi luni ɣöö mi tɛk kɛ ram mi a bä raan ni kɛ tiɛɛl, tiɛɛl mi tekɛ jɛ kɛ nyuandɛ. Social media mɛ mi ci thil followers ci guɛy kɛ ji̱ kɛn kä kua nyin kɛ kua kɛ cia kɛn. Ci nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ bi wä bɛl. Kɛ ɣöö ba raan guɔ̱ɔ̱r ɛ la̱t in lätdi. Ŋän nyandɛ wä palɛ mɛ mëëdan ɛ cä jiɛn kä ɛn puɔɔr pecɛ mɛ. Kɛ day one nɛ lɛpɛ ni jɛ cua ŋä guɔ̱ɔ̱r nɛy ti 3000. Kä mëë guɔ̱ɔ̱r kɛ ciɛ gɔɔy puɔ̱nydɛ ciɛ ɣɔl anyɛ nɛy diaal kɔn te kä ŋa̱t kä ɛ la̱tdä la̱tdä. Ji̱n mi ci la̱t nɛn ɛ lätdä mi ci ji̱ luäŋ kɛ lätni ɛ bi na ɛ bi kä nöŋ rɔɔdu. Ci community bi wä moc kɛ tiɛɛl ɛ bi na wä da̱a̱k kɛ lɛpdu. Cɛ bi tuɔɔk. Kä ci rat dädiɛn mi lätni mi lät mi liŋɛ mi lätdɛ mi liŋɛ cɛ ciɛ bi luäŋ kɛ mi biɛ yiɛn. So ŋän bakɛ walɛ kɔ respond kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ an ŋa̱c jɛ gɔaa mi wa wä liŋ a kɛn tin diaal kɔn la rual kä la kueth bia wä duŋni wä ciɛ lɛ bi liŋ bia ba ba raar kɛ kui̱dun. La liŋ yɛn i̱ ciaŋ gua̱a̱ŋ kueth yɛn tin kä cä raan dee mec respond kä yɛ ko̱ yɛn. Mi lät yɛn a kɛn ɛmɛ lat a cɛ cäät. An cä yɛ go̱r ɔ ba pɛr rɛy kɔk kɛ nɔmɔ ciɛ pul ɛmɔ. Ciɛ jɛn kua respond kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ca lat mɛ kui̱ thuk kɛ ba lath guäthdɛ. Ci raan raan bi kuɛth kɛ kueth mi cuali ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ biɛ naŋ kɛ ciaŋ nyiri kä ji̱n gat dhuaaridiɛn gɔaa ni ɣöö a kuɛth kɛ raan dhuaariɛn. Kueth ni kɛ kɛn siasin kɔn banɛ kɛ yi̱ŋ kueth kɛ ɣöö kɛn tekɛ gua̱a̱mɛ kɛ kui̱dan. Lakin ci raan duɔ̱ɔ̱r bi naŋ too personal la ɣöö jɛn bi raan biɛ wä kuɛth kɛ kueth mi. Mi dee lar a gat cieŋ ciɛ ganun. An ŋän nyandɔw ŋa̱c jal jɛl ŋä rɛy politic kädä. Ciɛ jɛn. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ Bol Brown ŋa̱c jal jɛl kɛ ŋä. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö puɔ̱ny community kɛnɛ mɛ di̱t ni jɛn kä raan. Cä biɛ thi̱n kɛ jɛn ba destroy kɛ mi wayɛ wä destroy cä rɔɔdɛ destroy. Ba thi̱n kɛ mi gɔaa mi bi community mɛ biɛ jak kɛ wä bɛ wä nhial. That's why cä rɔɔdɛ sacrifice. Thilɛ ŋä security mi na mi ca kamä Nuer community. Kä raan mi lel ɣöö te ŋuɔ̱di. But cä la ilɛ ca sacrifice because li̱w ciɛ mari. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö tin diaal kɔn ti la̱tkɛ. Mi la cuɔ̱ŋ ba yi̱ŋ lath guäthdɛ. Wur mi cal kɛ dɔl rut cä respond. Kä wee yɛ dan a kua respond kɛ jɛ ba nyɔk kɛ ma ba loc again and again. Mi wee wä bɛ raan a dɔl rut ba nyɔk kɛ ma luɔc jɛ again and again ba kueth. Because cɛ nɛy dee wä tuɔ kɛ ti lat kɛ gat jäŋä jɛn ca dap kɛ dap a dap kɛ gat jäŋä mi gaŋ ciɛ mani. Kɛ kui̱ ruacdɛ kɛ jɛn ciɛ good leader bä jɛn ciɛ kuäär mi gɔaa. Ruac yɛ dan ɛ ci ruac kɛ dɔl a rut cɛ nyuɔ̱ɔ̱k kɔn a gɔaa puc a ɣöö känɛ moc ni community dan kɛ buar kärɔa mäni ni puɔ̱nydɛ ɛn South Sudan ɛn an tɛthin ni dee kɔn tɛkɛ jɛ kɛɛl ba ku use ni jɛ kɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋuɔn ŋa̱ny bɛ ciɛ mani na. Ruac yɛ dan ruac kɛ jɛ ciɛ good leader, ciɛ leader mi gɔaa. Ciɛ kuäär jɛn. Ciɛ jɛn. Te rin mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca wee nyɔŋ ɣɔk kä lia̱a̱ ciɛ mboth. Ɛ la la ka̱ŋ kɛ jɛ lɔ. Ɛ go̱ ji̱ ran ci rɔɔd bi thuɔ̱k kɛɛrä kɛ wal kui̱run. Kä ti diaal ti ba rɛr yi tomorrow. Cɛ bi dɔŋ thi̱n ɛn ɛmɛ min thuk nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi dɔŋ thi̱n. Ci raan dee wä ruac kɛ ruac ɛ dan wee ruac wi̱i̱ muɔ̱n ɛ nɛn. Ruac ɛ rɛy mään ti pay gaatkiɛn kɛnɛ cɔwkiɛn thuk kɛ kuɔny. Imagine gui yɛn ɛ dee nɛy biɛ thi̱n ci nɛy dee biɛ thi̱n. An ci raan bit kɛ ɣöö tɛkɛ mi ku raan ɔ jiɛ rɛydɛ thilɛ mi jek raan ɛ. Ji̱ lat jɔɔr community lat jɔɔr thilɛ mi cia mi kamä. Thilɛ mi ci community lat jɔɔr mi kamä kä thilɛ mi go̱o̱rä kä community lat jɔɔr anymore. But ka̱m kɛ ŋä tëkdiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛɛkä. Ci wut dee wä ruac wee nɛy ti te kunyä wee kɛ ruac piny kɛ ruac piny ɛ dan. Mi kuayɛ jiɔ tämɛ yɛn nyier diaal kɔ la bä raa la yɛn a kueth tɛ ram mi cieŋ mɛ moc kɛ ŋa̱t kä tɛ ram mi cieŋ mɛ yɔt telephone. Nyandɛ wä ji̱n cu ji̱ kɛ leŋo. Thil ram mi cieŋ mɛ yɔt telephone ya jama. Lakin ɛ la da̱ŋ ɛn ɛ my job. Cä leni wä bakɛ ba bɛ da̱a̱n ni community ni diaal. Cä bɛ bɛ da̱a̱n ni community da̱a̱n. Nuɔrɛ kɛl ni kä ben ti wä wä ni kä ji̱ käny. Kɔn diaal tɔ ciɛ man ciɛ. Mi ci wä kuɛn kar ku thil guam wɛ rɔɔdɛ yiatin kɔ kɔn diaal tɔ ciɛ man ciɛ. Mi nakä ji̱ käny ci lɔcdɛ dee mɛ tɛth mi tɛth lɔcdɛ ji̱n ya. Mi nakä ben tiɛw ci lɔcdɛ dee mɛ tɛth. Kä mi li̱w luaac ci lɔcdɛ dee mɛ tɛth. Duundɛ ɣöö riɛk ɛmɛ mi cɛ ben kä kɔn ɛ täämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɔn confuse. Mi dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ lär i̱ jɛn ɛn Bol Brown. Cäŋɛ dan ɛ ciɛ nhɔk ɛ bɛ wä kui̱ jäŋä. Ci gɔyku diaal tëë kɔn i̱ buɔ̱p piny kɛ run an wäl bä kɛl. Ci kä gɔyku diaal tëë kɔn i̱ ci la̱t ci kä buɔ̱p piny. Ɛn tämɛ mi ci wä pëël gua̱n an ti̱ti̱n go̱o̱r wä bi luny rɛy community kä. Mi luny rɛy community kä ŋäci jɛ wä do̱r mi cal kɛ Nuäär cɛ ca. La lät jɛ kä mi jiääk kä la di̱n ni Nuäär kä jɛ. Ɛ riɛmɛ dan ɛ ci kɔn ba̱ny piny kä ci wuɔth piny. Wakɛ ciɛ wuɔth piny thi̱n gat nyiedi. My dear brother, bä ruac kɛ ji̱n kɛ wɛy mi gɔaa kɛ wä ji̱n ci ruac ni gɔaa bä thilɛ mi jiääk mi ci la nɛy. Ci advice mi gɔaa ciɛ ŋun. Wä mi jiök na wä kɔn kɔn a pek community ni kɔn kueth ni ram nɛ kiɛn kueth a riɛn mi gɔaa ciɛ maar cɛ jiäk. But ŋän puɔ̱nydä ŋän nyandɔ mi luny rɛy community kä dan. A biɛ thi̱n tëë kɛ riet ci bi cop thi̱n. Ciek kɛ ruac nan a latdi. Mi wi̱i̱ continue kɛ jɛ. Ɛn ɣöö wur mi cal kɛ dɔl rut i̱ cɛ la̱r yɛ. Bol Brown. La wä ciɛnda riɛw kɔn i̱ ti kɔn i̱ cakɛ na cakɛ dap kä nakä kɛ. Ɛ riet mi jiɛ. Ɣɔr kumɛ du. Kɔ cɛ i̱ bɛ jiɛ yɛn ni kä party du mi ci cuuth ɔ bo̱o̱thi. Ɣɔrɛ, lakin cuarɛ nɛy tuäk kɛ lia̱a̱da. Mi nakä nɛy ciɛ nyuan kä kɔ. Ca kɔn nɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi nakä nɛy ciɛ näk yɛn nɛy. Ciɛ nyuan kä kɔ. An ŋa̱c jɛ gɔaa wän tämɛ ciɛ nin, ɛ ciɛ rɛ päl piny jɛn kulɛ wuɔ̱r kɛ naath ɛ thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ca dɔ̱ny ciɔ. Jɛn wa ŋa̱c kɛ jɛ nyi yɛn, cia ŋa̱c wä nyi yɛn kɛ nɛy ti bäm buɔ̱m. Mi luni wä kɛl mi kuŋä mɛ proud ŋä nyandɔ pan mɛ cäŋ bä lia̱a̱ jiɛ. Dee ŋa̱c liɛw wä rɛy döör mi bum. Ko cɛ yɛ nyan yɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ South Sudanese cä kɛ biɛl lun kɛ biɛl la. Cɛ yɛ nyan. Cia nɛy wä no̱o̱ŋ nɛy kɔ̱kiɛn. Ciɛ jɛn. Ɛ kɛl mi jaŋä kä ɣöö ŋän puɔ̱nynɛ kueŋä mɛ proud. Kuan an ta̱thi̱n. Bi luni wä Nuäär mi li̱w ɛ la Nuäär today. Ɛ ram mi gɔaa. Ŋän ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ba raar kɛ jiö ji̱ ji̱n Bol Brown. Ruac ci lat ɛ cuɔ. Kuethnɛ kɛ kä kuethnɛ kɛ ŋa̱cnɛ jɛ wä. Jäl na dup ti kɔn jäl kɛ na. Lakin ŋäc nyandɔ pal mɛ kuëth ci ɛ duundä. Cä raa la lɔ̱ŋä kɛ mɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ jɛ. But la lar ji̱ duundu mi tëë mi jiɛ mi ci la la lar jɛ. But kuëth ci ɛ duundä. An wur mi cɔal kɛ dɔl run mi dee ku lo̱th thin ɛ ji̱ käny mi dee lar jɛ ca kuëth ɣöö ca cɔl i̱ gat kun puɔy. Ca cɔl i̱ gat lom ɛ kun puɔy. And I mean it, wiaa go̱rɛ tharɛ yɛn ji̱ käny bia wä jiɛ ɛ thuɔ̱ɔ̱r ruac lat ɛmɔ. Duŋ mi thil wä gat kun puɔc ca dee nööŋ kä politic kɔ jɛn thil mi luäŋ kɛ leni ŋuan ji̱n Bol Brown la kueth na. Mi a inööŋ kä politic tämɛ ca i̱ kuany la governor dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä dee riɛ luäŋ kɛ leni. Ram mi nan ciɛ ram mi dee nööŋ lakin kɛ wä te gua̱n kun puɔc kä kuäär. Jɛn nööŋ jɛ. Cɛ community dun cɛ moc kɛ buar mi kui̱ yɛn. Kɔ mi nɛ yɛn kɛ ti diaal kɔn a lat kɛ ji̱n wä ben a guɛy kɛ na lɛɛr. Raandun in tämɛ mi ca kɛn yɛn gaat kɔn cɔal kɛ ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ dhol mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col. An mi cia lat kä Nuer community ca wä pa̱r wee Nuer diaal. Mi luni wä yɛn pa̱nykun cia biɛl Nuäri cia jak wä jɛn cia dhɔr Nuäri cia make proud mi cia yɛ ŋäc. A kɛl mi dee ram mi tɛl lɔcdɛ li̱w kɛɛl kɛ yɛ. Duŋ ta̱a̱ kɛ mac cieŋɛ dan ciɛ ta̱a̱ waŋ köö dee li̱w kɛɛl gat dee li̱w kɛ bur biey cä rɔ dee ri̱t. Dee ŋä kuɔny kɛɛl kɛ gat dee kɔn li̱w kɛ bur biey wä yɛ te cä te waŋ köö. Because cia tek Nuäri cia rɔm thi̱n. Cia yak Nuäri cia woc. Nɛy tëë diaal dee kɔn ɛ dual kɛ yɛ guɛy ɛ cia luäŋ jɛ mɔn la wa wan kɛ jɛ bɛ wee tip. Ca kɛ nɛn thousand of people kä nɛy ti cɔal kɛ la Jɔri State kä ŋotdɛ. Kän kɛ ni give up. Ɛ ci mi dee bä run ɔn tämɛ ala wä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi wä kuɔlɛ bä raar nɛy ti nyuan diaal nɛy ti jiäk thoŋni. Ba na jiäk kɛ wɛy rɔ kä community da, community dun yɛn ŋa̱a̱ni. La Jɔt State. Ɛ state kɛl kä Nuääri. An kɛn diaal kɛ gaat kɛ kɔn gaat gɛɛk kä kɔn diaal. Ɛŋa mi dee luŋ kɛ mi dee woc thi̱n? Mi tɛɛ kɛ kaar mi li̱w thi̱n kä Bentiu kɛ ɣöö i̱ kɛ ciɛ nääridɛ. Mi tɛɛ kaar mi li̱w thi̱n kä Pangak kɛ ɣöö ciɛ nääridɛ. Mi tɛɛ kaar mi li̱w thi̱n kä Lo̱w Nuäär kɛ ɣöö ciɛ nääridɛ. Mi tɛɛ kaar mi li̱w thi̱n thun duel i̱ kɔn diaal. Ɛŋu mi la der thi̱n? So thil ram mi dee luŋ kɛ mi dee woc kä community mɔni. Canɛ rɔ̱dan dee luŋ kɛ dhiac raar. That's why cä ya go̱o̱rɛ bä kɛ respond kɛ nɛy tɔ̱. Kɔ la jɛ kɛ ɣöö thim ba luɔ̱n a kɛn. Lakin cuɔ̱ŋ a ɣöö jɛn. A ram a raan dɛ kuɛth a jɛn. A kɛ riet kɔn a ben ŋa raar plus ɣöö kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ Nuääri. Gatdan an te kä Libya guel lɛ jɛ li̱wɛ. A run mi wee wä li̱w community Buli. Gat ɛmɛ mi wee wä li̱w run ɛ bɛ li̱w ɛ bɛ mun ɛ bɛ kac. Bia te riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä Nyandɔw Pal ba raar kɛ laat ti jiet cia kɛ bi lɔ̱ŋ kɛ luɔ̱c. Kuɔn tɛmɛ dee nɛy muec kɛ pa̱n riɛk jɛn tɛmɛ cä nyam mi cɔal i̱ yom diɛŋ biɛl i̱ cä kɛ yɔ̱ɔ̱t kä. Ti la ni nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ ruɔm gan. Gat ɛmɛ dee guil ɛ kɛn dee buɔt ɛmɛ dee la kɛn. Lakin mëë cia lät kä nɛy kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ wa luäk naath. Yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔn i̱ Bul. Cä bä mec bä raar bä nɛy ti kɔn ca ti la la̱t kɛ la̱t ɛmɛ kɛn bä kɛ jiɔ la̱t ɛ la̱t. Ilɛ cia bä raar ɛ yɛn community Buli, bi na kulɛ wä luäk kɛ jɔkdun. An ba lar yɛ gɔaa gat ɛmɔ li̱wɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱ri jɛ wä bi thuɔ̱k biɛ ŋa̱c kuŋ inbox bä yi kam nambärɛ biɛ wä yɔ̱ɔ̱dɛ kä. Gat ɛmɔ li̱wɛ. Li̱wɛ kɛ buɔth kä tuɔ̱kɛ jɛ raar duëël. Ko jɛn i̱ wä lätdɛ rɔɔdɛ kä gua̱n an tɛthin. Li̱wɛ kɛ buɔth kä tuɔ̱kɛ jɛ raar duëël kä buɔ̱tdɛ cɛ ŋɔ̱th. Ca yɛ luäŋ kɛ mi lakä jɛ kɛ wä thilɛ yio̱w ti lakä jɛ. An bi lɛtdan ɛ ca leny ni jɛ duëël wal gua̱thdan ɛ wa moc kɛ riɛm thi̱n. Dɔktoria go̱o̱rädɛ. Ɛmɛ go̱o̱r luɔ̱k kä kɔn community ca gat ɛmɔ cɛ tiam. Go̱o̱rä ɣöö dee respond quick dee na dee kɛ wä thi̱n. Lakin community Buli cä i̱ cɔl ɛn tämɛ. A jiɛn ciöt ɛn jɔɔn ɛmɛ kä ŋa̱ walɛ. Bia raar, bia raar, bia raar, bä yɛ kam detail gat ɛn ɛmɔ. Mi go̱o̱r luɔ̱k kä ɣöö jɛn bia wä lo̱mɔ ni yɛn Buli te kä South Sudan, kä South Sudan, camɛ Bul. Kä Nuääri. Mani yɛn Bul South Sudan. Luaak gat ɛmɔ te kä Libya ɔ. Luaak jɛ. So jɛ nɛn a go̱o̱r a ba la̱r yɛn ɛmɔ. Pla ɣöö yɛn i̱ te kɔ̱kiɛn kɔn bia nɛmɛ bia wä liŋ a jɛ bia bä raar a yic. La nɛn yɛn i̱ ciaŋ. But cä bee kä yɛ. An cä i̱ bä respond. Nyin kun diaal kɔn i̱ ciɛ lat ciɛ mi nɛn kuakä respond. Cä i̱ bä respond la liŋ a yɛ lɔŋ. But cä i̱ bä respond. Community lat jɔrɛ nan. Te Nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn tɛkɛ right thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Dɛn Tɔŋ Duk tɛkɛ right kä community lat jɔ̱ɔ̱r. Ci na wä thi̱n kɛ wä cɛ kua gua business a. Thilɛ mi jiäk thi̱n. Ɛmɛ kunɛ ilo̱o̱ŋ gua mɛ bakɛ bä raar na wɛ nakä na kä lat jɔ̱ɔ̱r state bia kɛ bia lɛl nɛmɛ. Thilɛ mi jiäk nɛ thi̱n. La pär nɛ kɔ bar kɔn liŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Nyam mi cɔal kɛ Nyalel Kaithat. Kɛn dho̱l inan. Min cɔal kɛ Cieŋ Nɔa. Mi bäkɛ raar ni kä dɔk ciɛ kä lɛr. Bäkɛ raar ko̱k kɛ Nuääri. An cikɛ bi biɛt kɛ duundun. Yɛn ɛ kɔn kum yɛn a. Because ŋa̱c jɛ ciɛ kɛ ŋa̱c Nyandɔk ŋa̱c mi lat yɛn. Ciɛ duŋ community ji̱ käny. Koni yɛn pa̱nykun thil mi lat yɛn community ji̱ käny. Ŋa̱c mi lat yɛn. Mi ɣɛ duŋ pecni, pecɛ ti ca lëëp ti. Ɣöö guɛc kɛ raan ɛ nɛy da̱a̱n di, ɛ latdu. Jɛn rɔɔdu kä gɔaa la ji̱n. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä jak kä gɔaa bi tekɛ followers ti ŋuan. Community dan di̱t ɛ lɔ̱ŋ. Ni nɛy ti kɔn la ŋa̱ guɛc kɛ kɛn cikɛ Nuääri diaal. Tɛkɛ nɛy ti lo̱k kɛ ŋa̱ kɛn kɛ nɛy ti nhak kɛ ŋa̱ kɛn. Cu nyiir ina kɛ ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ ram mi a tekɛ followers ni, ciɛ ram mi liɛŋ kɛ ruacdɛ. Ma liɛŋ kɛ ruac ram ɔ, ɛ ta̱a̱dɛ. Rial i̱ ta̱a̱du kä. Mi wi̱i̱ ta̱a̱du wä rial kä community, ba ji̱ liɛŋ. Kɛ ɣöö ji̱ raandiɛn. Mi wi̱i̱ la̱tdu mi lätdi mi wi̱i̱ jɛ wä luäŋ kä media, a bɛ la mi gɔaa, ba ji̱ liɛŋ. Cu yiɛn ni tiɛɛl piny. A bi kula wi̱i̱ ya̱r lɔcnɛ ni ti kɔn ti kua community lɛ lätdä kä kɛ. So nɛmɛ jɛ nan a go̱o̱rä ba la̱r ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ Mama Mual Diaal. Mama Mual Diaal. Mama Mual Diaal. Kä man mä Nuääri diaal kɛ kui̱ döör. Wër kɛ wä nhiam mama. Gua̱n wä cuŋ raar i̱ thukä. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱rä ba put down gua̱a̱th ɛmɛ, yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ duŋ gatdan, kɛn wä ba Bol Brown ba yɛ bɛ respond. Kä min kua jɛ respond kɛ jɛ wä ci Bol Brown for the first time ŋän Nyandɔw Pal. Ɛ wä bi Bol Brown ruac mi gɔaa bɛ lat. Ruac cɛ lat ruac mi gɔaa. Ruac mi gɔaa. Ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ruac kä media, lueen ni gaat kɔn, lakin a raan la wä cuit kä raan dhɔaariɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔm wi̱c ɛ wä kuɛth cieŋ ɛn tɛmɛ kua wä kɔ i̱ kua wur mi yal ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ kua yɛ kuɛth gat yio̱o̱k. Kä dɔ̱ŋ ciɛ jiök kɔn gat jiök kɔn kɔn Nuääri. Ciɛ jɛ gat jiök kɔn kɛ nɛy tin kɔn la poor people ti kɔn ca rɛ luäŋ ciëndiɛn. Dɔ̱ŋ cikɛ jiök ciëndiɛn thok duëëliɛn dɔ̱ŋ luäŋ a rɔɔdɛ. A wanɛ mɔ ka̱n raan kueth kɛ mi kuecä. A raan dhɔaariɛn kueth kɛ ɣöö ji̱n biɛ kueth kɛ mi ŋäci. A cuɔ̱ŋä namɔ. Bol Brown ci riet mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. An nhaacɛ. Mänä ŋän bä kä lɔw kɔ diaal kɔn bä kɛ kueth ŋän. A thil ram bä raar bä lɔak kueth bɛ naŋ too personal. Lakin mi wee ben la wee bɛ lar i̱ ca Nuääri i̱ ca ɣän na. I̱ ŋut ɛ kɛɛl i̱ ci Riɛk Ga̱a̱c kɔn anä cä i̱ bä mɛc gaŋ Riɛk Ga̱a̱c. Wanɛ thi̱n. Lakin mi wi̱cɛ wä kuɛth. A biɛ naŋ too personal ciek kɛ wee nɛn la wa thɛy ni jɛ raan ɛ kɔn ruac. Ɛ biɛ nɛn ban jiäk ɛ yäŋ jiäk. Ban jiäk ɛ yäŋ jiäk. Thank you so much. A kɛn a baba kam yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Kuoth ma la ku tekɛ lɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Okay. But cä respond nɛ diaal kɔn respond Bol Brown. Wɛ mi thi̱n nɛ wɛ direct to Bol Brown. An lar ni ji̱ thank you. Plus ɣöö cuarɛ rɛy tuɔ̱k yɛn ɛ dɔla. Bia nɛy la bia bä jiök ɣöö nɛnɛ tekɛ ɣöö. Ɛmɛ wä ɔ kän cia rɛy liɛŋ bia nɛy na bia kuɛrɛ lɔ liak kɛ wur jäŋä. Kɔ yia rɔ̱dun jiɛ antinɔ dee bä yɛn a kɛ kɛ yɛn ɛ wur jäŋä a cia ma ca gan ma yɛn wun da̱rɛ wä ti. Cia nɛy bi tuɔ̱k because ci nɛy yɛ puɔ̱t. Cam yɛn yio̱o̱kun kɛ puɔ̱nyda bia nɛy ku la bia bä jiök nɛnɛ. Ɣä mi wä wä tenɛ bia nɛn bi nɛy nɛn kɛ ŋa ŋa nɛn nɛy kɛ jɛ mɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ dual. Ci nɛy kɛ dhɔt bä kɛ kɛn ɛn ti nuɔ̱ɔ̱m ni kun. Ci nɛy kɛ dhɔt. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r ku wä jɔɔdun ɛ bol rɔ̱n nya waran bi ɣöö. Bia nɛn i̱ ɛ waŋdun kua yɛ bo̱o̱ bo̱o̱ ni mi jiääm mi thiee nɔ i̱ ma dee kun i̱ fɛŋ ti kɔn la yɛn ka nöŋ kä Uganda ka nɛy wec yal iŋädi. Bia nɛn canɛ ti thi̱n ko̱r ɛmɛ ciɛ bi thuɔ̱k. Wanɛ thi̱n rɛy ko̱r. Okay. Wanɛ thi̱n. Thank you so much. Cä yɛn diaal nyɔk kɛ mɛn ɛ ri yɛn ɛ diaal te nɛn a gua̱a̱m bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar. Please kä yɛn diaal kuɔth ma te kɛl yɛ. Mi wee wä tekɛ news yɔ. Tekɛ tɛl liɛ bä ni tɛl thiɛ yɛn a. Ŋän cä bia ba raar i̱ ciaŋ a tɛ. Ba ba raar kɛ cä ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Okay, tɛ nɛy ti thiec kɛ duŋ kɔt. Duŋ kɔt tɛ ni ba lat thi̱n. Kä min cä bä ruac thi̱n kɛ jɛ ɣöö riet luɔc kɛ ni kɛ. Ala kɔt nan te kä South Sudan ciɛ kɔt. La lar yɛn i̱ ciaŋ ɣöö kɛ böi. Kɛn kɛ böi di ca rɔ ti ca wäth kä bɛ kɛn. Ku la wä cikɛ wä kuak thi̱n. Dual kɛ ɣöö mi wa wä lep kal wäth ba lɛli. Rial kɛ ni ɛ kä kɛn ɛ nyin kɛl a kɛl ni diɛn. La guɛy ni kɛ waŋ, waŋdan. Kɛ mi bä nyɔk mi bä lat thi̱n. Bä lat ni mi lat mi tɛk kɛ mi ci bɛ raan mi la serious bä lat yɛ. So yɛn i̱ rial.